E' free Oh gente, gente, gente Te li puoi prendere da dove sei Io mi sto avvicinando Prova a prenderli da sopra sopra Magari prendo il colcicchino uno E' nella casa, l'altro è nella casa gialla A destra mia Mi sa che verrà verso di me Ok sono divisi, se la possiamo uccidere quello nella tua casa Ok, no, sto bene, andando Ok, dov'è il tuo? Gente in macchina dietro di me Cazzo E' da solo Qua Il problema è che io sono in mezzo Il mio non lo vede ancora Sto accedendo al mio Mi ha fatto 70 blue Ok, Fede sta arrivando il mate, sta arrivando, sta arrivando Come ha fatto a scappare Mi ha fatto 70 blue al mio Fraccato Fatto uno, fatto uno Sto aspettando Ha scelto il mio, 12 No, no, no Fate esplodere jump Buono Mi vede in faccia Spanata Fulboxata Ho un albero e mezzo 56 90 Ah però un cazzo albero e mezzo non vedevo Gente Oh gente Non sparare, non sparare 2 Fanno un cecchino 60 blue 90 blue Non c'è la benzina Non c'è la benzina dietro di te Sì Le lancio 2 30 blue 30 blue 30 blue Scendi scendi Ce ne sono altre le benzine No Dove Dobbiamo scrossarli Io si spam Devo ricaricare Non ho colpi Non ho colpi Mio Fatto uno Fatto uno Bravo La linux Tutto mio Preccato Come ha fatto a jumpare? Che culo di merda Culo Se arriva in tempo Dipende Se li stanno con 2 Però io non lo posso evitare Asceso Li vado in action No, non posso andare lì Tardo Ho boxato 33 butto Per me è stocco Lo porto su Vieni Sai che da solo sai E' lì, lì, lì No, sono in 2 Fa schifo Anche il mate fa schifo 60 al mate Uccidiamo questo Facciamo questo Fanno cragare E' meglio questo qui Sì Lui Ha jumpato l'altra Ho un altro Ho un altro E' dato Da lì, da lì Non può fare il kill largo Ah vabbè Mi ha preso Di fianco all'albero Qua sotto Ci sei? Ha jumpato Ha jumpato male Ho 50 Fatto, fatto, fatto Oh mio dio aimbot Ferri attento sopra Attento sopra Ci volevo che io ero anche da stare solo No, ok Ma ancora? Provano Ma? Ok, questa qua è... L'hai ucciso proprio mentre erano Sì, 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 sì Eh, non lo vedo E' qui E' qui Ma non so se è lui Sto arrivando Non voglio che mi... Prendano i netto Non mi ha messo il cono sotto di lui Che palle Ha jumpato ancora Sì, è lui, è lui Mi sparano tutti Vabbè che se ne frega La jumpa lì Forse riesco a bloccarlo No, no Ferri, stai la Stai la la jump Sì, sono qua Io sono qua Un po' jumpare Un po' jumpare Un po' jumpare Ci sono Eh però Ha preso una Ferrari Con le ruote Boccate tre Boccate tre Sono qua 100 Vai giù Vai dentro Vai dentro 36 bianco 30 bianco Uno di Vita Dietro, dietro, dietro No, vai via qua Vai via qua 119 E' il mio box E' lui, è lui E' morto E' qui davanti comunque Prendo la jump qua Uccidiamolo E' lui, è lui Non farti risorgere con noi 30 blue 36 Guarda, l'ho fatto 40 blue Traccato 50 Ne c'è spuglio 151 Andiamo, andiamo, andiamo Fatto Ok, andiamo in like Andiamo in like 6 3, 2, 1, vai Vai All right Non è vero, mi hanno tornato Vai tu, vai tu Ce l'ho, ce l'ho No, ho sbagliato il 6 Già un po' che ce l'ho Buono, buono Abbiamo pure la safe dietro Devi stare attentissimo a questa montagna Bene Anzi aspetta, aspetta Odiamo questi qua Questi qua Ante me 100 130 Ah, fatto, fatto, fatto Scendiamo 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 Vai, scendi Scendiamo Uccidiamolo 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 Spam 15 Per sparare il mio Sì, ok Fatto Bravo 36 white lei Fatta, fatta, fatta Conato Vuole andare per la In fullboxato 100 Oh, finiti i match Non ho niente 56 white Dai, dai Ti dico subito quanti siete Appena posso Top 3 Ok, 1v1v1 Basta che non lasci rag Hai vinto Adesso devi spammare quello sotto di te Come? È sopra, è sopra Sei pieno di mazzo Non puoi morire La safe è dietro Devi... sei in mezzo Devi... Ti dico Ti dico